Siema, Kosikolicz, witam was w ostatnim odcinku. Nie wiem, co ja robię. Żartuję. Witam was w pierwszym odcinku, gdzie pokażę, jak się robi pułapki. Dzisiaj jedna pułapka. No, to będzie jedna pułapka. A nic nie może tak. To odcinek będzie jedna. Wiem, że czemu nie zrobić w jednym odcinku tego pułapek i koniec, już na to słowo. No bo tak, to jeden i raz, dwa, trzy w dół. Jedno jeszcze w dół postawię TNT, tu jeszcze raczej niż w dół. Tu jak jesteście na pustyni, to tak coś zniszczcie. Tutaj postawcie byle klocek, żeby tylko był. I tutaj stawiam teraz TNT. Jeden w ogóle TNT. To redstone. I tak. Zamykamy to. Łydkę. Tak. Tak. Ale możecie ten jeszcze te. No kurde, myślałem, że to wybuchnie zaraz. Najbardziej i ten. Nie! Jaki debil! Patrzcie, wchodzi tutaj i to po prostu wybucha. Ja nie mogę, ja chciałem sam to wejść obejrzeć. O, mój asystent szkielet. Co to jest? Ja tego nie zrobiłem, przyrzekam. Pokażę wam jeszcze bardzo fajną blokadę. Albo nie, to w kolejnym odcinku, więc wszystko bądźcie, komentujcie i cześć.